태운트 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 munur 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 sjálfstæði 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 tækni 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 svipað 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 Atöp. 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 Ski. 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 Meðaltal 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 vekkur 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 Bátur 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 Tegund Tegund Munur Munur Sjálfstæði. Sjálfstæði. Tækni. Tækni. Svipað. Svipað. Athöfn. Athöfn. Ski. Ski. Meðaltal. Meðaltal. Vekkur. Vekkur. Bátur. Bátur. Saga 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 Trommur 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 gangstétt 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 skiftast á skiftast á skiftast á
Skiftast á. Staðreynd. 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 Dýfa. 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 Kostnaður. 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 Skrifstofa. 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 Alþjóðlegt. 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 Önd. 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 Saga. Saga. Trommur. Trommur. Gangstétt. Gangstétt. Skiftast á. Skiftast á. Staðreynd. Staðreynd. Dýfa. Dýfa. Kostnaður. Kostnaður. Skrifstofa. Skrifstofa. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Önd. Önd. Bókasafn. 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 Kvöldmatur. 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 Lána. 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 Vissulega. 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 Leiða. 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 Svindla. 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 Bambus. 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 Menning. Menning.
Menning. Menning. Erfitt. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Bókasafn. Bókasafn. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Lána. Lána. Vissulega. Vissulega. Leiða. Leiða. Svindla. Svindla. Bambus. Bambus. Menning. Menning. Erfitt. Erfitt. Halda áfram. Halda áfram. Banka. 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 Jörð. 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 Samskipti. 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 Þota. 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 Dýrmætur. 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 Flugfélag. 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 Sannarlega. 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 Cross. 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 Heil. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Banka. Banka. Jörð. Jörð. Samskipti.
Samskipti. Þota. Þota. Týrmætur. Týrmætur. Flugfélag. Flugfélag. Sannarlega. Sannarlega. Kross. Kross. Heill. Heill. Átta sig á. Átta sig á. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Strönd. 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 Flóð. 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 Sérstniðin. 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 Reglulega. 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 Fortjald. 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 Ryðja. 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 Byrja. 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 Hlutfall. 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 Kjúklingur. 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 Ein leið. Ein leið. Strönd. Strönd. Flóð. Flóð. Sérstniðin. Sérstniðin. Reglulega. Reglulega. Fortjald. Fortjald. Ryðja. Ryðja. Byrja. Byrja. Hlutfall. Hlutfall. Kjúklingur. Kjúklingur.
Mistakast. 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 Rött. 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 Ákveða. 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 Ís. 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 Stríð. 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 Skíði. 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 Tefja. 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 Umferð. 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 Sjó. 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 Útskýra. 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 Mistakast. Mistakast. Rött. Rött. Ákveða. Ákveða. Ís. Ís. Stríð. Stríð. Skíði. Skíði. Tefja. Tefja. Umferð. Umferð. Sjó. Sjó. Útskýra. Útskýra. Átak. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Aðdáandi. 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 Ásamt. Ásamt. Ásamt.
Ásamt. Vængur. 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 Námskeið. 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 Ennþá. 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 Fána. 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 Rusl. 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 Skemmtilega. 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 Átak. Átak. Í staðinn. Í staðinn. Aðdáandi. Aðdáandi. Ásamt. Ásamt. Vængur. Vængur. Námskeið. Námskeið. Ennþá. Ennþá. Fána. Fána. Rusl. Rusl. Skemmtilega. Skemmtilega. Heil. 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 Glása. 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 Heppni. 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 Aftur. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Hált. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Flug. Flug.
Flug. Flug. Fjársjóður. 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 Spilla. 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 Heil. Heil. Blása. Blása. Heppni. Heppni. Aftur. Aftur. Benda til. Benda til. Hált. Hált. Reyðu fé. Reyðu fé. Flug. Flug. Fjársjóður. Fjársjóður. Spilla. Spilla. Heiðarlegur. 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 Borð. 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 Neita. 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 Hliðið. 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 Kex. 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 Leiðtogi. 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 Alvöru. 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 Framtíð. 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 Skin. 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 Half. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Borð. Borð. Neita.
Neita. Hliðið. Hliðið. Kex. Kex. Leiðtogi. Leiðtogi. Alvöru. Alvöru. Framtíð. Framtíð. Skin. Skin. Haf. Haf. Ræðu. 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 Höfuðborg. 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 Þjófur. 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 Fitu. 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 Silfur. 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 Björt. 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 Setning. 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 Einfalt. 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 Stöng. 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 Sauðfé. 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 Ræðu. Ræðu. Höfuðborg. Höfuðborg. Þjófur. Þjófur. Fitu. Fitu. Silfur. Silfur. Björt. Björt. Setning. Setning. Einfalt. Einfalt. Stöng. Stöng. Sauðfé. Sauðfé.
Bjóða. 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 Síðan. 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 Vegna. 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 Skemmtun. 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 Dalur. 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 Bundin. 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 Svan. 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 Meðan. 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 Menga. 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 Búast. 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 Bjóða. Bjóða. Síðan. Síðan. Vegna. Vegna. Skemmtun. Skemmtun. Dalur. Dalur. Bundin. Bundin. Svan. Svan. Meðan. Meðan. Menga. Menga. Búast. Búast. Fjórðungur. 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 Alinn. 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 Mannfjöldi. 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 Ljúga. Ljúga. Ljúga.
Ljúa. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Framleiða. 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 Samúð. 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 Umönnun. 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 Verski. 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 Flugvél. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Alinn. Alinn. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Ljúga. Ljúga. Íttu á. Íttu á. Framleiða. Framleiða. Samúð. Samúð. Umönnun. Umönnun. Verski. Verski. Flugvél. Flugvél. Varla. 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 Hjarta. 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 Byggir. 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 Mynd. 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 Keðja. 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 Kenna. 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 Þjálfari. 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 Leiðari. Leiðari.
Leiðari. Leiðari. Flytjanlegur. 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 Ósk. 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 Varla. Varla. Hjarta. Hjarta. Byggir. Byggir. Mynd. Mynd. Keðja. Keðja. Kenna. Kenna. Þjálfari. Þjálfari. Leiðari. Leiðari. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Ósk. Ósk. Lúa. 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 Erlendis. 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 Guð. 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 Leikhús. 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 Stormur. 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 Hægur. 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 Flugvöllur. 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 Bursta. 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 Fara. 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 Þunglindi. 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 Lúa. Lúa. Erlendis. Erlendis. Guð.
Guð. Leikhús. Leikhús. Stormur. Stormur. Hægur. Hægur. Flugvöllur. Flugvöllur. Bursta. Bursta. Fara. Fara. Þunglindi. Þunglindi. Tímaritið. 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 Skoðun. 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 Útlendingur. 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 Jarða. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Gröf. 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 Endurvinna. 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 Samfélag. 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 Biðja. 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 Alltaf. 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 Tímaritið. Tímaritið. Skoðun. Skoðun. Útlendingur. Útlendingur. Jarða. Jarða. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Gröf. Gröf. Endurvinna. Endurvinna. Samfélag. Samfélag. Biðja. Biðja. Alltaf. Alltaf.
Uppgötva. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Klassískur. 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 Þreyttur. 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 Sal. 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 Framkvæma. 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 Heiðarleiki. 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 Frekar. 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 Skipstjóri. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Uppgötva. Uppgötva. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Klassískur. Klassískur. Þreyttur. Þreyttur. Sal. Sal. Framkvæma. Framkvæma. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Frekar. Frekar. Skipstjóri. Skipstjóri. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Dýfa. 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 Draugur. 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 Suðurhluta. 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 Keisari. Keisari. Keisari.
Keisari. Svæði. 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 Dýrst. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Átt. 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 Tungumál. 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 Vaskur. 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 Dýfa. Dýfa. Draugur. Draugur. Suðurhluta. Suðurhluta. Keisari. Keisari. Svæði. Svæði. Dýrst. Dýrst. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Átt. Átt. Tungumál. Tungumál. Vaskur. Vaskur. Hvergi. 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 Skáldskapur. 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 Frelsi. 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 Dagatal. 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 Flugmaður. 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 Veltu. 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 Herra. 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 Andaðu. Andaðu.
Andaðu. Andaðu. Tónlistarmaður. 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 Gras. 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 Hvergi. Hvergi. Skáldskapur. Skáldskapur. Frelsi. Frelsi. Dagatal. Dagatal. Flugmaður. Flugmaður. Veltu. Veltu. Herra. Herra. Andaðu. Andaðu. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Gras. Gras. Heilsa. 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 Píanóleikari. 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 Mæla. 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 Tilraun. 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 Skrifborð. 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 Vöxtur. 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 Vináttu. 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 Gera. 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 Gjöf. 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 Hverfa. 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 Heilsa. Heilsa. Píanóleikari. Píanóleikari. Mæla.
Mæla. Tilraun. Tilraun. Skrifborð. Skrifborð. Vöxtur. Vöxtur. Vináttu. Vináttu. Gera. Gera. Gjöf. Gjöf. Hverfa. Hverfa. Norður. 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 Kennari. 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 Undra. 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 Mótmæla. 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 Tökkling. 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 Fangelsi. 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 Vinna. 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 Mála. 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 Vandræði. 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 Einmana. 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 Norður. Norður. Kennari. Kennari. Undra. Undra. Mótmæla. Mótmæla. Tökkling. Tökkling. Fangelsi. Fangelsi. Vinna. Vinna. Mála. Mála. Vandræði. Vandræði. Einmana. Einmana.
Tilgangur. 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 Ríkisborgari. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Vetur. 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 Lest. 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 Slys. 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 Styttu. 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 Auka. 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 Athuga. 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 Efni. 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 Tilgangur. Tilgangur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Nú þegar. Nú þegar. Vetur. Vetur. Lest. Lest. Slys. Slys. Styttu. Styttu. Auka. Auka. Athuga. Athuga. Efni. Efni. Kór. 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 Festi. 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 Sæti. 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 Orka. Orka. Orka.
Orka. Hestur. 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 Manna. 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 Ráðleggja. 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 Borgarstjóri. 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 Meða. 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 Póstkort. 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 Kór. Kór. Festi. Festi. Sæti. Sæti. Orka. Orka. Hestur. Hestur. Manna. Manna. Ráðleggja. Ráðleggja. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Meiða. Meiða. Póstkort. Póstkort. Hraði. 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 Klárt. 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 Fallara. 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 Telja. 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 Kaffihús. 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 Til. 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 Reynsla. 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 Umslag. Umslag.
Umslag. Umslag. Gler. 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 Frábær. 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 Hraði. Hraði. Klárt. Klárt. Fallara. Fallara. Telja. Telja. Kaffihús. Kaffihús. Til. Til. Reynsla. Reynsla. Umslag. Umslag. Gler. Gler. Frábær. Frábær. Endurnotkun. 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 Stíl. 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 Dómari. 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 Virðast. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Öfund. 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 Rigning. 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 Pennavinur. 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 Fótbolti. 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 Heiðursmaður. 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 Endurnotkun. Endurnotkun. Stíl. Stíl. Dómari.
Dómari. Byrðast. Byrðast. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Öfund. Öfund. Rigning. Rigning. Pennavinur. Pennavinur. Fótbolti. Fótbolti. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Mataræði. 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 Bekkjarfélagi. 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 Avenue. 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 Röð. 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 Ótrúlegt. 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 Hoppa. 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 Strax. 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 Blöytur. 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 Léttvæg. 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 Fjarlægð. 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 Mataræði. Mataræði. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Avenue. Avenue. Röð. Röð. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Hoppa. Hoppa. Strax. Strax. Blöytur. Blöytur. Léttvæg. Léttvæg. Fjarlægð. Fjarlægð.
Kæra. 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 Fylgja. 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 Uppskeru. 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 Þakka. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. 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 Skyndilega. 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 Fyrirgefa. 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 Hörmung. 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 Hvorki. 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 Kæra. Kæra. Fylgja. Fylgja. Uppskeru. Uppskeru. Þakka. Þakka. Bankaðu á. Bankaðu á. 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 Skyndilega. Skyndilega. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hörmung. Hörmung. Hvorki. Hvorki. Spegill. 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 Fylla. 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 Aðskilja. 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 Skófur. Skófur. Skófur.
Skófur. Leið. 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 Flucht. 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 Hækka. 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 Öld. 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 Nema. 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 Hitastig. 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 Spegill. Spegill. Fylla. Fylla. Aðskilja. Aðskilja. Skófur. Skófur. Leið. Leið. Flucht. Flucht. Hækka. Hækka. Öld. Öld. Nema. Nema. Hitastig. Hitastig. Pita. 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 Stöð. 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 Trúa. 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 Þungur. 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 Hotel. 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 Máttur. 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 Veðurfar. Veðurfar.
Veðurfar. Veðurfar. Kerfi. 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 Ráðgáta. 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 Bíta. Bíta. Stöð. Stöð. Trúa. Trúa. Þungur. Þungur. Berg. Berg. Hótel. Hótel. Máttur. Máttur. Veðurfar. Veðurfar. Kerfi. Kerfi. Ráðgáta. Ráðgáta. Frjósum. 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 Niðurstaða. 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 Sent. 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 Prósent. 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 Gleðinlegur. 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 Tapa. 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 Tól. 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 Núverandi. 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 Fagna. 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 Rólegur. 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 Frjósum. Frjósum. Niðurstaða. Niðurstaða. Sent.
Prósent. Prósent. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Tapa. Tapa. Tól. Tól. Núverandi. Núverandi. Fagna. Fagna. Rólegur. Rólegur. Borga. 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 Stutt. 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 Þó. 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 Því. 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 Títill. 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 KM. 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 Sími. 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 Stigi. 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 Eyðileggja. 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 Jarðskjálfti. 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 Borga. Borga. Stutt. Stutt. Þó. Þó. Því. Því. Títill. Títill. KM. KM. Sími. Sími. Stigi. Stigi. Eyðileggja. Eyðileggja. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Keppni.
Keppni. Keppni. Keppni. Fáir. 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 Hátíð. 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 Ljótt. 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 Snjallt. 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 Klientur. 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 Segura. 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 Heila. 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 Hreyfing. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Keppni. Keppni. Fáir. Fáir. Hátíð. Hátíð. Ljótt. Ljótt. Snjallt. Snjallt. Klientur. Klientur. Segura. Segura. Heila. Heila. Hreyfing. Hreyfing. Skammast sín. Skammast sín. Orsök. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Verða. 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 Halda. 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 Halda.
Krukku. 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 Aðgerð. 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 Lögfræðingur. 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 Setningu. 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 Múrsteinn. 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 Gráðugur. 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 Orsök. Orsök. Annað hvort. Annað hvort. Verða. Verða. Halda. Halda. Krukku. Krukku. Aðgerð. Aðgerð. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Setningu. Setningu. Múrsteinn. Múrsteinn. Gráðugur. Gráðugur. Vestur. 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 Bráð. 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 Hringrás. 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 Tré. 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 Leiðtogafundi. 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 Fast. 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 Beta. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Vísindaleg.
Vísindaleg. Blindur. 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 Meðlimur. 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 Vestur. Vestur. Bráð. Bráð. Hringrás. Hringrás. Tré. Tré. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Fast. Fast. Beta. Beta. Vísindaleg. Vísindaleg. Blindur. Blindur. Meðlimur. Meðlimur. Inni. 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 Baka. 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 Turn. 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 Raflaða. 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 Lágt. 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 Bakari. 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 Elskaðir. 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 Brenna. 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 Myndarlegur. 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 Stúdíó. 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 Inni. Inni. Baka. Baka. Turn. Turn.
Raflaða. Raflaða. Látt. Látt. Bakari. Bakari. Elskaðir. Elskaðir. Brenna. Brenna. Myndarlegur. Myndarlegur. Stúdíó. Stúdíó. Mínus. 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 Míla. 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 Sofandi. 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 Baðherbergi. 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 Skýrsla. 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 Æðislegt. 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 Útsýni. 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 Mikið. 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 Hrópa. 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 Armur. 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 Mínus. Mínus. Míla. Míla. Sofandi. Sofandi. Baðherbergi. Baðherbergi. Skýrsla. Skýrsla. Æðislegt. Æðislegt. Útsýni. Útsýni. Mikið. Mikið. Hrópa. Hrópa. Armur. Armur. Í uppnámi.
Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Frí. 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 Sjúklingur. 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 Renum. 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 Heimurinn. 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 Vista. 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 Sérstakt. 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 Brútt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Ytri. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Frí. Frí. Sjúklingur. Sjúklingur. Renum. Renum. Heimurinn. Heimurinn. Vista. Vista. Sérstakt. Sérstakt. Brútt. Brútt. Í gegnum. Í gegnum. Ytri. Ytri. Hefðbundin. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Bjarla. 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 Álfur. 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 Álfur.
Stella. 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 Skipun. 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 Breiður. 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 Hugur. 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 Pop. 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 Aska. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Fyrir utan. Fyrir utan. Bjarla. Bjarla. Álfur. Álfur. Stela. Stela. Skipun. Skipun. Breiður. Breiður. Hugur. Hugur. Pop. Pop. Aska. Aska. Vel. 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 Almennt. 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 Sterkan. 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 Östur. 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 Belti. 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 Enda. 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 Mið. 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 Flut. Flut. Flut.
Hlut. Grár. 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 Metra. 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 Vel. Vel. Almennt. Almennt. Sterkan. Sterkan. Austur. Austur. Belti. Belti. Enda. Enda. Mið. Mið. Hlut. Hlut. Grár. Grár. Metra. Metra. Þótt. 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 Skipulag. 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 Fullkomin. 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 Verkfall. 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 Þögn. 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 Grínisti. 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 Milljónir. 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 Formi. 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 Ita. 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 Tak. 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 Thought. Thought. Skipulag. Skipulag. Fullkomin. Fullkomin.
Verkfall. Verkfall. Þögn. Þögn. Grínisti. Grínisti. Milljónir. Milljónir. Formi. Formi. Íta. Íta. Þakk. Þakk. Langt. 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 Skrýmsli. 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 Uppspretta. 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 Meðal. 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 Gosið. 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 Brána. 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 Eigandi. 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 Ford. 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 Hraður. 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 Áhrif. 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 Langt. Langt. Skrýmsli. Skrýmsli. Uppspretta. Uppspretta. Meðal. Meðal. Gosið. Gosið. Brána. Brána. Eigandi. Eigandi. Ford. Ford. Hraður. Hraður. Áhrif. Áhrif. Hér að neðan.
Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Óhreint. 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 Visku. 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 Píramída. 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 Leyfa. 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 Byssu. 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 Góðgerðarstarf. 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 Vindur. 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 Demantur. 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 Tome. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Óhreint. Óhreint. Visku. Visku. Píramída. Píramída. Leyfa. Leyfa. Byssu. Byssu. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Vindur. Vindur. Demantur. Demantur. Dómi. Dómi.